Pemungkal bagi semilan ayat 12. Lalu ko Allah Taala, Kena nanda sempekat ti meruan belama iya ti digaga Aku enggau kita sereta enggau semua jelu, Ayat 13, Aku ngatur anak rajah ayan ba remang. Iya nyadi ke tanda sempekat Aku enggau dunia. Ayat ke 14, Lebuh Aku ngasuh mua hari bebuat, lalu anak rajah ayan dia. 15, Aku deka ingat ke sepekat Aku enggau kita sereta enggau semua jelu. Ti madahka bah badu agi ngerusak semua utai idup. 16, Lebuh aku meda anak rajah ayan di langit, dia aku lalu ingatka sempekat ti meruan belama iya, ti digaga aku enggau semua utai idup dalam dunya. 17, Ko Allah Taala bejaku enggau Noh, Tu tanda sempekat ti digaga aku enggau semua utai idup dalam dunya.